Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin yang berada di Jalan Veteran Banjarmasin Timur menggelar reuni pertama kalinya wan sekaligus buka puasa bersama kamarian Senin 18 April 2022. Sedangkan alumni Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin yang berhadir adalah dari tahun 1993 sampai 2000. Bahkan alumni rela datang dari luar daerah untuk menjalin tali silaturahmi ini. Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin yang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur menggelar reuni sekaligus buka puasa bersama kamarian Senin 18 April 2022. Sedangkan alumni Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin yang berhadir adalah dari tahun 1993 sampai 2000. Kepala Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin Muhammad Taha Zakaria, wayah takuni Prima TV, memadahkan, reuni ini baru pertama kali dilaksanakan. Bahkan ada alumni nang rela datang dari luar daerah untuk menjalin tali silaturahmi ini. Menurut Muhammad Taha Zakaria, pertemuan ini sekaligus meminta bantuan bubuhan alumni agar bisa membantu sekolahnya untuk lebih baik lagi ke depannya. Bantuan yang diharapkan baik dalam bentuk sarana wan prasarana, karena lapangan sekolah, bangunan sekolah, wan perlengkapan pendukung pembelajaran lainnya wahini sudah mulai dilakukan perbaikan. Muhammad Taha Zakaria berharap bubuhan alumni bisa ikut andil memberikan bantuan dalam pembangunan Madrasah Sanawiyah Al-Ikhwan Banjarmasin. Ada acara buka bersama dari teman-teman alumni ini, Pak. Kami secara anu mendukung dan kegiatannya sangat bagus demi silaturahmi. Dan yang kedua, promosi Al-Ikhwan. Apa harapannya, Pak, peran alumni ini bagi Al-Ikhwan ke depan nih, Pak? Kayaknya perannya sangat bagus. Baik ada acara event-event ulang tahun, mereka datang dan menyumbang dana dan bantuan ala kadarnya. Berarti perhatian mereka untuk alma mater ini bagus, Pak? Perhatian untuk Al-Ikhwan cukup tinggi. Saseorang panitia reuni, Mariani, mengaku senang bisa berjumpa wan bersilaturahmi dengan kekawanan. Alumni tahun 1998 ini pun berharap reunian ini akan terus terlaksana saban tahunnya lantaran bisa meningkatkan tali silaturahmi agar tetap terjalin dengan baik. Tujuannya ada kegiatan seperti ini apa, Mbak? Menjalin silaturahmi ya, antara angkatan yang lama 97 sampai 2000 biar nggak ada putusnya gitu loh, Mas, ya. Udah lama kan nggak ketemu teman-teman nih? Oh, lama banget ya, Pak. Udah puluhan tahun ya. Berarti ini kegiatan rutin kah, Mbak, dilaksanakan? Kalau ini baru pertama kali sih kita. Makanya kita ambil untuk beberapa angkatan gitu. Jadi ini reuni sama teman-teman lah. Ya, buka puasa bersama sambil reuni lah ya. Apa yang dirindukan sama teman-teman, Mbak, selama puluhan tahun nggak ketemu nih? Apa ya, ya kelucuan yang dulu ya, Pak. Mariani menambahkan, kegiatan ini dihadiri lebih dari 100 orang mulai dari lulusan tahun 1993 sampai 2000.